tengo frío. Aguantes de mí, que tengo que lavar la ropa. Mamá, ¿y por qué estoy acá? Pues porque está su ropa. Si usted quiere poner la ropa sucia. Ah, pereza usted. Mami, Pero es mami, usted que ensució la ropa. mami, las medias. Déjela lavo. Sí. Pucha, toda la mañana yo aquí lavando estas vainas. ¿Está usted cansado de que se le maltraten las manos al lavar? ¿Está cansado de lavar en el río? ¿Está cansado de que sus hijos no le ayuden? Sí, señor. Le tenemos la solución. La lavadora, el mejor invento del siglo. La lavadora ocupa un papel bastante importante dentro de la sociedad. Anteriormente, las mujeres solamente se la pasaban lavando, planchando y atendiendo a sus hijos y a su marido. Con la aparición del artefacto, ellas se dieron cuenta que podían delegar la labor del lavado a este aparato. De esa manera se dieron cuenta que podían hacer cosas diferentes. De esa manera comenzó la revolución. La mujer se salió de la cocina y se dio cuenta que podía hacer cosas diferentes. Y aunque siguió haciendo cosas en su hogar, ya tuvo más tiempo para ocuparse en labores diferentes. Años después, las mujeres consiguieron trabajo y fueron ascendiendo hasta convertirse en lo que son hoy, grandes profesionales que ocupan buenos puestos dentro de la sociedad. De esa manera, las mujeres pudieron tener sus propios ingresos, inclusive mayores a los de los hombres. Y también tuvieron tiempo para compartir con su familia. De esa forma, se volvieron más felices sus hijos y sus esposos, ya que ellas compartían tiempo de calidad con ellos. Ahora tenemos un feliz usuario que nos va a contar su testimonio. Por favor, denle la bienvenida a Juan Pablo. Dímenos cómo la lavadora te ha cambiado tu vida. Muy bien, la lavadora ha sido lo mejor, el mejor invento. Mi vida ha cambiado después de la lavadora. ¿Cómo ha sido la relación con tu esposa después de que compraste este producto? Mucho mejor, después que tengo la lavadora me casé y me dura el matrimonio. Eso es importantísimo. Y ahora, ¿qué ha pasado más en tu vida saludable, por ejemplo? Por ejemplo, mis manos ya no duelen, ya no tengo que ir al río, sino que es espectacular porque meto la ropa y la saco y mis hijos siempre van bien vestidos. Eso ha sido todo por hoy. Ese fue Juan Pablo. Muchas gracias. Estamos aquí en la almacén de la 14 y vinimos a ver qué tipos de lavadoras se encuentran hoy en día en el mercado. Asesorándonos con los asesores de ventas, encontramos, por ejemplo, esta lavadora. Esta lavadora cuenta con un agitador. Lo que pueden observar que es esto. Básicamente es el sistema casi antiguo y casi obsoleto de las lavadoras. Este es el otro tipo de lavadoras que tenemos. Esta cuenta con plato helicoidal, lo que genera menos perturbación durante la lavada y más cuidado hacia la ropa. En un apartamento pequeño y no hay, sale la ropa, ya no hay donde extender, entonces sale ya casi seca, o sea que no hay, sería pues... ¿Para usted es necesario tener Claro, una lavadora sí, hoy en día? Sí, claro. ¿Por qué? Porque empezando que echo la ropa,
No tengo que estar estregando, enjuagar, escurrir, extender, sino que ya me sale casi lavadita toda y no extenderla. Más fácil y menos tiempo, Sí, ¿cierto? claro, menos tiempo, me ahorro tiempo. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Bueno. Muchas gracias. Pablo, estamos en el paraíso de las lavadoras. Es el paraíso. Mire eso, qué cantidad. Mira, mira esta. Es el paraíso, el paraíso. Ve, hermano, venga y ayude. Claro, claro, ¿qué pasó? Uy, quedó pero reluciente. Esto sí ha cambiado nuestra vida. ¿Cómo está por aquí? Uf, rico. Delicioso. Ay, mira lo que me encontré, esa es la propia. Obvio. Ve, mira que hay otro. Otro, colgalo aquí, Jesús. Ve, y la última. No, como nueva. Esto sí. Espectacular esa vaina. Y El mira, mejor invento del mundo. Sí, el mejor invento del mundo, definitivamente. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they say there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, Especialmente para lavar calzones y medias. ¿Y quién es Falusi? De Falusi. De Falusi. Profesora de Falusi. Es una Barbie de origen árabe que podemos encontrar en almacenes La 14. Colombia, en su proceso de expansión económica, hemos traído varios productos. Después del TLC. Después del TLC, aparte de las convencionales como ya lo es Barbie, que es de Mattel, ahorita podemos encontrar la marca de Falusi. Con precios muy cómodos. Son precios cómodos, mientras que una Barbie te cuesta 120. No, Maya, no. Me acabó el cerrajero. La lavadora. Haz una cosa, yo me meto ahí, yo salgo de ahí. La lavadora. Profe, si me coloca un 5, mi mamá no me pega esta noche. Por favor. Un 5 para que hoy lunes no me peguen. Lo amo, profe. La nevera. Vaya, marica, porque se están picando las hormigas. ¿Está usted cansado de que le piquen las hormigas? No me voy a quitar la pantaloneta. ¿Cómo me quito la pantaloneta? Quitarme los